ХӀора стагана ша дина долу зуламца беш бу бекхам. Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, и набахти чу воьллинчу хенахь, Къуръан махлукъ ду ала аьлла, иза бахьаница. Иза набахти чу а воьллина, цу набахти чохь и волчу хенахь, рахьимахуллахӀ, имаму сунна Ахьмад бин Хьанбал, цу неӀарехь ха деш лаьтташ волчу хехочо элира: «Хьай бусулбачу нехан имам, хьай элчан суннат лардеш волу Ахьмад». Дуьненна вевзаш волу Ахьмад ву набахти чу. Цу неӀарехь лаьтташ волчу хехона боху. Шена хезнера маьждиг чохь цхьа хьадис, бусулба нах. Зуламхочарна гӀоьнчий хилалаш кху дуьнен чохь. Зуламхошна гӀоьнчий хилалаш кху дуьнен чохь. Уьш АллахӀ Дала къематдийнахь оцу зуламхошна луш долу Ӏазап лур ду боху. Ша ма вац хӀокху зуламхойн гӀоьнча, элира оцу хехочо. Ша хьуна етташ ма вац, ша хьуна Ӏазап деш ма вац, ша хьуна хӀумма деш вац. Кху неӀарехь хиъна Ӏар вац, шен кхин цхьа а бехк бац. Ша оцу зуламхойн декъашхо хир вац, я имам Ахьмад бин Хьанбали, рахьимахуллахӀ. Имам Ахьмад элира цуьнга: «ВаллахӀи, вац». «ХӀан-хӀа, валлахӀи. Хьо вац хьуна зуламхойн гӀоьнча». Зуламхойн гӀоьнча мила ву хаьий хьуна кху хьадисехь вуьйцуш верг? Хьан хӀума юхкуш верг ву. Хьуна базарахь хӀума юхкуш верг ву. Хьан чу а оьхуш, хьоьца гергарло лелош. Хьо шайга а кхойкхуш, шай чохь хьоьца гергарло лелош. Уьш бу уьш хьадисехь буьйцуш берш, элира имам Ахьмада. Амма хьо-м зуламхоша. Ша зуламхойн цхьаъ хьо ма ву, зуламхойн гӀоьнчий хьуна гӀо деш берш бу. Вай, ша хьуна зе деш вац, ша хьуна Ӏоттар а ца йина, ша хьуна тоха а ца тоьхна, ша хьуна дина цхьа а зе ма дац, я имам. ВаллахӀи, шу дацахьара, шена Ӏазап зуламхоша лур ма дацара. Хьо зуламхойн гӀоьнча вац, хьо зуламхо ву. Ахьа хӀумма ца дичи, оцу зуламан реза а хилла, оцу зуламан царний хьан волуш ву хьо, зуламан накъосталла деш берш хьан гӀоьнчий бу, хьуна гӀо деш.